Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya Tyrants Sanmar Hamujire Surar báiyain, onorar beci beci cukuriya, rait din mehnot gorór. Añí gúm geilam, gúmottún uiththí, uçíyoró onora discussion gúniyoró gaar mazé ekkán gorí beci ocánti aigiyé goi. Toi ocúko Allaye de asé, alhamdulillah, onora dua goijjó de óit fare. Ar noóile korona baijjíl de, korona ekkán bang gorí gom ói giyé, añí báfir de. Mumkin dua goijjó de óit fare. Toi ehón mitar di sailam de barabor aigiyé, alhamdulillah. Toi dua goríba deri. Ehón korona abar soler to. Onora beggúne húciyar gorí soilló. Toi hána fina sói gorí háiba. Toi báiyain, hotá óilde ki, hotá lamba ói zagói, añára hotá tuli libo, yián ekkán gorí mazorot sair. Hás gorí onora koumoré zodi usulor uore ainto mone hoó de óile, koumoré zodi dinor uore ainto mone hoó de óile, onorattú mehnot gorá foribó. Nizottú nize mehnot gorá foribó. Ziín niki maiyafuain hodúna gurufot tuillé beci bála óiye, tuillé de yián. E maiyafuain enile óigiyoi de yián. Ziín bura maiyafuain óigiyoi goi, ín enile óigiyoi de yián. Ibáttu hotáttu beggún age ibá magi hánat gil. Ibá foila magi goijjé, baade amattú geramot ai beça hán goijjé, ín beggún age héçe bútore. Endilla maiyafuaindóre guli mari, saggu mari felon. Ajor faiba. Inore mari felile ajor faiba. Ín Malaysiat falla ya. Te Malaysiar mazé azab fai de yián duarari. Endilla endilla fujjar maiyafuain ókkol ziín niki asé, dinor uore nai, din sára ói giyé goi. Manúic ín mari felai faille beci betor. Ekkán asé de bana. Te héndilla héndilla onora sai sai Allar waste. Ínottú nosol niyelibo de ín tita gasottú, horola gasottú horola niyeli de. Hoiça honodin no niyelibo. Dinottú din hóraf óibo de. Bála honodin no óibo. Kiyá bála rasta mazé zaile mottor bálat foriba de. Bura rasta zaile beci bura óibo. Zendilla juwan bái thip diye fán, bura zagat thip diye beggún bura óibo. Te endilla maiyafuain ín mari felon sa. Zodi no maro de óile ínor duara aró beci beci hóraf ói zaibo. Etolla Allar waste ze hono kiye Allar waste Allar hukum mano de óile maiyafuain ínore, endilla maiyafuaindóre saf gorí añzai felon sa. Te ar hodún guruf bátor mazé ya onora. Háire afsus. Corom haya kessú nai. La ilaha illallah. Ki alem, ki zalem, ki mastor. La. Astagfirullah. Kessú Saudi boner. Cokol tak Saudi. Engori kella corom giyé goi hoidde. Haya, haya hoó de yián beci boro ciz. Iman zaile goi, maincóttu haya zagoi. Kene rois boner, kene folana boner, kene dasana boner. La ilaha illallah. Hétolla mojlis sura ibá báñgibálla, hótom goríbálla, bout thaimor gurut diba manúic. Manúic eçé hozzon no hozzon manúic diyé eçé. Admin foijjonto, admin boni de héçe foijjonto hosora asé ya. Onora gom gorí kéyal goijjó. Admin foijjonto hoiye de, héçe foijjonto hóros gora asé. Admin hoó de yíanottú power asé. Onora yían beggún zani. Admin ziín niki asé, híanottú power asé. Power tákileyó, power hían ra, híanore maniyóre. Hían táki baade, ziba guruf or mazé kanun banai diyé, kanun banon na, hían imam. Kanun manon na hían imam. Tuñí sóiyi maincór bútore hían sóiyi, sóiyi de hían sabut dibo de híane. Ó bái, ezzon no gumra, beggún gumra ói giyói añára koum. Añára honodin honó hotá tulí de asé né guruf or mazé? Hé hotá Allah bazi ókkol, mojlis cura ibáre hótom goríbolla saá de bout thaim ór. Ín añára beggún zani. Toi onora ARSA zendilla lamba diyan, lamba demak, héndilla nafak ókkol hodún zindigi koumore dóngco goríbolla, koumore hótom goríbolla, koumore gulam banaibólla hodún goródde nái, hítarattú demak ín nái. Tuáñrare thiañ di diyóre, hítara tuáñrar jamatot góliyóre, tuáñrar hotá loi, tuáñrar giya gorí, héndilla héndilla goródde asé. Hé hotá Allah tuáñrare ek feçot di asé. Ín félai dógoi. Fúañre fúañre cancel gorí félo. Ze honókiye opposite goijjé, kanunor hélaf goijjé, fúañre fúañre cancel gorí félo manúic íba. Óde, óde bafor dinna wale tiyai diyo de. Bafor dinna kanun goríbolla, hé? Fasek banaibolla ham goródde óile Allah naraz óibo. Allah naraz óibo de ham no goijjó. E hotá Allah bazi ókkol, báiyain ókkol, ín cúri de félo goi. Admin óile foijjonto, héçe bútore zibáye tuler, honó ekkán hotá tuler, híbare do beggún. Ar un admin power asé de tuló no. Mogor power tákileyó tuñí no tuló. Tuáñrttu power tákiyóre, tuáñr power tuñí loiyóre kanun mutafek solodde yían iman. Iman foijjonto nái de. Iman fúta nái de. Ki alem, ki malum, mastor, fi alem, fi zalem. Kessú nái eçe. Sókolon besa kina goríbolla fati dóri dóri bori di. Falana saab, dosana saab, on, hítarare hoi aiyé mui tuáñre galali gorim. Mui inda gorim de. Beggún besa kinar niyot. Ín ekkán cúri de félo bazi ókkol. Allar waste lebu zeilla hotá hoó koumolla. Dilor mazé kúci aibán, ocánti ham no goijjó. Ze honókiye endilla kanunor hélaf ham gorér, baket gori dibolla dine dine, hé hon, hé hon, minite minite. Ibá mone hoó admin ókkol zibá bok goi. Etolla ekkán gorí Allar waste kanun nan borkorar rakó na. Kanun managán cíko na. Añárattu gulamir sifot zottu zagi goi, gulamir sifot rogi goi. Híyan táibo. Híyanor duara beci manúic haçaiya háibo, maraiya háibo. Te kanun hoó de ibá duniyar mazé zitarattu dec asé, ítara kanun sine de. Kanun hoilé moto bongi tiyai dibo. Etolla kanun manibálla kucíc goró, kanun sikibálla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.